أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Sura Zukhrufar 33 lombor ayat, 33 lombor lóti 39 lombor foijjonto. Iín kiyór mutallek? Duniyair mazé Allah pake duniyair niyamot, akérator niyamot. Duniyair niyamot iínor kimot nái, duniyair niyamot kafer ókkolóttun beci ká, musolman ókkolóttun hom ká. Ei ziníccán buzáibolla, akérator niyamot kaferolla noó, musolmanolla. Ei ziníccán buzáibolla bóliyore Allah pake Kuranor mazé cúndor gorí ekbare asanir sáñte buzái diyé ziníc yían. Musolman ókkolór kolobor mazé uán nuaiyé fán. Añára musolman, añára Allaré manir, yar baade yó añára gorib ké, añárattu foicá ká nái, kafer kella tuáñgor, gair muslim zara asé ítara kella tuáñgor, yían dilor mazé nuaiyé fán. Musolmanor iman sóiyi táke fán, yían dilor mazé ailé mottor iman disturb ói zaibói. Bas thaimor mazé iman zaibói, bas thaimor mazé iman disturb óibo. Yían nuaiyé fán, iman sóiyi táke fán. Allaye Kuran Córifor mazé cúndor gorí zanai dedde hondilla, ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. Allah hoódde ki, zodi mamela yían zodi noóito ya, manúic beggún, manúic beggún ek óiyore mani kufurir ikká zaito, zagói de endilla zodi noóito, manúic beggún ek óiyore maincóre iman árai kufurir mazé farai zaito, kafer ói zaito goi de, e mamela yían zodi noóito, hoóde aññí kafer zuún asé, لمن يكفر بالرحمن, Allar loi zara nafor, Allar zara kufuri gore Allar sáñte, hoóde ítarar góror sát, góror sal, bildingor sát asé de, añárar bañcor gera, bañcor gasor gór óile sal, bildingor óile sát, hoóde góror sát, ar góror mazé uçé de círi, ín hoóde aññí rufa, rufa, fidda hoóde rufa, cúna rufa enno hoóine, hoóde rufa loiyóre góror sádo banai ditam, kafer ókkolór círi yó mani rufa loiyóre banai ditam. Yar baade akérottún dui ek ayat baade cúna ó aibó. Mani cúna rufa loiyóre círi yó banai ditam, góror sádo banai ditam. Mani gór guñça, círi edde sát zodi mani cúna rufa loi óile, mani ítarare eddúr tuáñgor gorí ditam kafer ókkolóre. Kiyólla? Kafer ókkol ín eçé aibó sámmottún. Ibne Kasir rahmatullah alaihir tafsiror mazé Ibne Kasir hoódde, أو لولا أن يعتقد كثير من الناس الجهل عن إعطائنا المال دليل على محبتنا لمن أعطيناه فيجتمع على الكفر لأجل المال. Hoóde Ibne Kasir rahmatullah alaihi buzái dedde ayat íbar mani, hoóde manúice zodi yían zodi mone nogoittó, aññí mani kafer ókkolóre, kafer ókkolóre zará Allaré nomaner, Allar loi zará kufuri gorér, ítararé mal diddé ín, muhábbot gorí mal diddé falla. Eén zodi maincé zodi notháittó, tóile aññí ítararé ki goittám? Diyóre furai félaitam, mani ítarar gór-duwa beggín cúna sándi loiyóre banai ditam. Yían de rufar hotá asé, yé dui ek ayator baade mani cúna, zahab, gul, gulor hotá yó aiyér. Etolla aññí ekkubare age de fisí milaiyóre mani cúna rufa duniyán hoói diddé. Cúna rufar gór ditam ítararé, cúna loiyóre góror sát, góror círi, ín foijjonto cúna rufa loiyóre banai de, endilla eddúr tuáñgor banai ditam. Ki añáráttu uggúa hotá mochúr nái né? Añára musolman ókkolóttu uggúa hotá mochúr asé. Allaye zará rahámot goré, ítare ki de? Doulot de, thiañ foicá de, mal doulot de. Allaye hoódde yar uldha. Allaye hoódde aññí zaré muhábbot gorí ítare mal dide noó. Zodi zaré muhábbot gorí ítare zodi mal ditam, zará mal, zaré muhábbot gorí ítare mal di, aññí mal doulot di, thiañ foicá di, maincór monor mazé yían aibó bóli, Dhore aññí kafer ókkolor góror mazé ki no gorí de, gór duar cúna sándi loiyóre banai no di de. Maincé atikká yían mone goríbo buli. Manúic beggún ki ói zaibói goi? Allaye zaré muhábbot goré ítare thiañ foicá de, don doulot de, en hoiyóre manúic beggún kafer ói zaibói goi. Etolla beggún kafer ói zaibói buli aññí ki goijjí de, kafer ókkolóre mani gór duar foijjonto cúna sándi loi banai de de, éddur tuáñgor gorí no di de. Ar noóile éddur tuáñgor gorí ditam. هذا معنى قول ابن عباس والحسن وقتادة والسدي وغيرهم. Tafsire Toborir mazé ki hoór? Imam Tobori rahmatullah alaihi formade, حدثني علي قال حدثنا أبو صالح قال حدثني معاوية عن علي عن ابن عباس رضي الله عنهم أجمعين: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة، أي لولا أن أجعل الناس كلهم كفارا لجعلت للكفار لبيوتهم سقفا من فضة. Ódede hotá yían. Zodi mamela yían zodi noóito, manúic beggúne zodi Allaye zaré doulot diyé, zaré thiañ foicá diyé, íin Allar rahámot, Allar rahámot goríyoré diyé de, en hoiyóre zodi manúic zodi ikká zodi zaf nodito, zaf de de endilla zodi noóito, hoóde aññí kafer ókkolóre ki goittám, ítarar góror sát foijjonto cúnar ufá loiyóre banai ditam, góror sát, góror sal foijjonto. Éddur tuáñgor gorí ditam ítarare. Maincé iman arai felaibó de, zará imandar asé, ítara iman arai felaibó de, étalla aññí ítarare éddur tuáñgor gorí nodi, ar noóile yíattún, yá asé de yíattún aró beci tuáñgor gorí ditam. Gór duar cúna sándi loi banai fare de en gorí ditam. Yíanor motolob, duniyair mazé Allaye zaré athalikka foicá diyé, yían Allar rahámot gorí diyé de noó. Bas thaimor mazé foicá íin Allar laánot ói zagói, Allar gozob ói zagói. Duniyair mazé kafer mucrik zará asé, ítara dóni beci noó né, ítara tuáñgor beci noó né, foicá ítarattún beci noó né. Te Allar rahámot zodi thiañ foicá zodi ódde óito gile, Allar niyamot zodi thiañ foicá zodi ódde óito gile, don doulot ódde óito gile, musolmanor hañsé ena don doulot ódde giya beci, imandar zará mumen asé, musolman óileyo, imandar zará mumen, zará Allar hás bonda asé, Allar woli asé, hás zará ba amol ulama asé, ítarar hañsé na don doulot beci ówa foitto, Allar rahámot zodi óito, Allar niyamot zodi óito, thiañ foicá don doulot. Íta kafer ókkolottún beci. Yíanor motolob, hámica kafer ókkolottú ze don doulot asé ín Allar niyamot hísafe noó, Allar rahámot hísafe noó. Ítaralla akérator mazé honó issá nái de, hé duniyair mazé di félaiye de, za héçe za cúk gorí mori zagói, akératot zaiyóre jahannamot zolgói, en hoiyóre. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون. Góror sát, góror sal, círi, góror doroza, falong, sofa, farnicar, ín beggín. حدثني يونس قال أخبرنا ابن وهب قال قال ابن زيد: الأبواب من فضة والسرر من فضة عليها يتكئون، يقول: على السرر يتكئون. Ze falong, ze farnicar, ze kursi, zinor mazé boóiyoré maincé aram goré, hóde ín beggín, góror doroza foijjonto, sal, círi, doroza, farnicar, sofa, almari, ín beggín ki banai ditam? Cúna de sándi loiyóre banai ditam, óto cúnar hotá aiccé, وزخرفا. وزخرفا أي زينة أو ذهبا. Cúna sándi, cúna rufa. Cúndor gorí dizain gorí, zina mani dizain. Héen gorí óre ditam. Cúna rufa loiyóre dizain gorí óre ditam. Eddur tuáñgor banai ditam. Fura gór, doroza óite, sal óite, círi óite, farnicar óite, almari óite, falong óite, beggín cúna sándi loi banaiyé de endilla tuáñgor asé né duniyair mazé hozom faiba. Allaye hoódde zodi manúice zodi iman arai no felaitó, musolman ókkole, Allaye ítarare muhábbot gorí óre ín diyé de hoi zodi iman arai no felaitó, aññí kafer beggúnore héen gorí ditam. Kafer beggúnore. Gór duar uddá cúna sándi loiyóre banai ditam. وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. والآخرة عند ربك للمتقين. Ei ebar aiccé. Ítarare engorí dito de kiyólla? وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Kiyólla? Ei duniyar ze mal doulot, tiañ foicá, iín óilde duniyair zinis. والآخرة عند ربك للمتقين. Akérator mazé ziín niyamot, iín muttoki ókkolólla. Akérator mazé kaferor ki nái? Kafer muchrikor honó hissá nái. Duniyai فقد ورد في حديث: لو أن الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء. Ei hádis aiyér. Kaferore engorí dito de kiyólla? Zodi musolman ókkol, mumin ókkol iman árai félaibo de dhor yían zodi no táile, kaferore engorí gór duar uddá cúna sáñdi loiyóre kafer beggúnore engorí dito de kiyólla? Hádis córifor mazé asé, Allar Rosul Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لو أن الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة. Hode masir ekkán fak, janaha mani ekkán fak. Masir ekkán fagor kimotor borabor zodi Allar nozdikor mazé zodi duniya yíanor kimot zodi óito, duniya yían añárálla kimot óiye de, Allar nozdikor mazé duniya yíanor honó kimot nái. Duniya yíanor, ei duniyair don doulot, duniyair mal samana, tiañ foicá, íinor Allar nozdikor mazé honó kimot nái. Allar nozdikor mazé tuáñra añára insánor kimot asé de. Insán yá yó mumin óile kolma loiyóre, iman loiyóre duniyaittún zai faillé. Ar noóile insánor ó kimot nái. Tolla hoódde Allar nobiye hoódde duniya yían, duniyar meçi, duniyar doulot, duniyar tiañ foicá, duniyar zedin mokluk asé, ín beggín só mumin insánore alok gorí rakó. Kiyólla mumin ókkol to akérator mazé jonnot zaibo, ítarar kimot asé. Hoódde ei duniyar yían, duniyar don doulot, duniyar tiañ foicá, duniyar mal samana, ín zodi Allar dorbaror mazé, Allar nozdikor mazé zodi masir zodi ekkán fak asé de, uggúa masir ekkán fak, eddur borabore zodi kimot zodi tákito duniya yíanor, hoódde Allaye duniya yíanor mazé kafer ókkolore ettir eddúk faní foijjonto no hábaito. Curbata main, eddúk faní, engorí dhúk uggúa há dibar hoódde curba. Hoódde fanír uggúa dhúk foijjonto kaferore háito no dito. Duniya yíanor kimot nái de, etolla وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا، أي ما كل ذلك إلا متاع الحياة الدنيا. Duniya yíanor mazé kessú nái, inor honó kimot nái. Bas duniyar mazé متاع الحياة الدنيا. Duniyar mazé aiccó, háiyo, loiyó, zogói, eddur. Duniyar ei mal doulotor kaháni eddur. Ín kiyólla hoódde, musolman ókkolor kolobor mazé mamala uán nuaiyé fán. Allaye zaré rahámot gorí ítare tiañ foicá dhali de. Allaye zaré rahámot gorí ítare don doulot dhali de, don doulot ín Allar niyamot kolobor mazé yían nuaiyé fán. Inor don doulot Allar niyamot, inor honó kimot nái. Allaye hoódde masir fagor duniyair mazé zedin don doulot asé, ín beggín só, duniyai só, Allar nozdikor mazé uggúa masir ekkán fagor borabor uddá kimot nái. Etolla kafer ókkolore diyóre, hái loiyóre za, moriyóre baade ba jahannamot zolgói, en hoiyóre kafer ókkolore bec gorí dedde, en hoódde. Musolmanor demagor mazé uán nuaiyé fán. Tiañr fisé duñri duñri, foicár fisé duñri duñri iman árai no féle fán. Tiañ foicá don doulot hoddúr hásbe zorurot. Zeddúror mazé tuáñr fet bóre, zeddúror mazé tuáñr jisimor sóiyi táke, zeddúror mazé tuñí hoos fuor findí faro, zeddúror mazé tuáñr femili salai faro, eddur. Athalikka no. Athalikkalla duñriyóre iman árai no féle fán, Allah árai no féle fán, ahérat jonnot árai no féle fán, ahérat árai no féle fán. Etolla musolman ókkolore buz dedde. وفي حديث آخر, ar uggúa hádisor mazé asé de ki, لو عدلت الدنيا جناح بعوضة ما أعطى كافرا منها شيئا. Allar nobiye hoódde, zodi masir fagor borabor zodi duniyar zodi kimot zodi tákito, Allaye kafer ókkolore duniyaittún ekkán zinis uddá no dito. ما أعطى كافرا منها شيئا. Kafer ókkolore duniyaittún ekkán zinis, شيئا mani ekkán zinis uddá no dito. Arek hádisor mazé asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث طويل, uggwá lamba hádis, lamba hádisottún ekkán tukura loiyé de, أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في حياتهم الدنيا. Hoódde ítara kafer mucrekor hotá hoódde eri. Ítara hoódde eén koum de, ítara duniyair mazé ziín fa, duniyair mazé ziín far, ítarattú akérator fikir de nái. Duniyair mazé ziín fa ín kurai loiyóre mani hásil gorón. Ítara ítarar endila mindsetor manúic, mindset endila ítarar. Gair koum zará asé, gair muslim zará asé. وفي رواية: أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة. Allar nobiye añáráre hoódde, musolman ókkolore hoódde, أما ترضى, tuáñra ki yián loiyóre razi noó né? أن تكون لهم الدنيا, zará gair muslim asé, kafer mucrik asé, ítaralla duniyai ók, ولنا الآخرة, ar akérator niyamot añáralla ók, endila tuáñra razi noó né? Yián mani tuáñra kafer ókkolor dhoilla duniyair fisé duñri duñriyóre ki gorí no felaiyó? Iman árai no felaiyó. Duniyair mazé tuáñrar ham hoddúr kefayot, hasbe kefayot, zeddúre tuáñrar zorurot fura ó, eddúr. Yar baade tuáñrar motolob ki? Ebadot gorón. Allaye hoódde tuáñrare duniyair mazé ebadot goríbolla di feçaiyé de. Akérator mazé zaga hásil gorón, akérator niyamot hásil gorón. Kiyólla ítaralla akérot nái, akérot tuáñralla. Allar nobiye hoódde Allaye akérator mazé, jonnotor mazé mumin ókkololla eén niyamot raikké de, ze niyamotor kolfona, síku, imagination, e duniyair mazé honikka gorí no faribó. Jonnotor niyamot endila óibo de Allaye hoiyóre, imagination foijjonto insane gorí no faribó, bondaye gorí no faribó. Endila niyamot Allaye eçe rakí diyé. Imagination ottún aró uoror tobkar, aró dami dami niyamot. Tóile وفي الصحيحين وغيرهما: لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحافها فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة. Allar nobiye añáráre nosiyot gorédde ki, hoódde cúna rufar golocot gorí, mokot gorí ore faní no háiyo. Faní háile hoó, corbot háile hoó. Cúna rufar golocot gorí, mokot gorí, honó ekkán zinis fan no goríyo, mani no háiyo. Faní ók, corbot ók, no háiyo. Cúna rufar goloc estemal no goijjó. ولا تأكلوا في صحافها. Cúna rufar botton, decci, botton, horiya, íin estemal no goijjó. Íinot goríyore hána no háiyo. Kiyólla? فإنها لهم في الدنيا ولنا في الآخرة. Kiyólla? Cúna rufar ze goloc, botton, decci, horiya, camic, íin, zok, íin estemal goríyum de añára akérator mazé, íin añárar akératólla. Ar ítara zará kafir mucrik, non muslim zará asé, ítaralla duniyait. Ítara estemal gorók goi. Tuáñra añára horé zaiyóre goijjúm? Akérator mazé zaiyóre goijjúm. Kiyólla añárar abadul abad zindigi ziyán, yían akérot. Duniyai ziyán asé, yían short. Ar ettór usúr zindigi yían fúñt gorí fúrai zagói dukké cukké. Abadul abad jahannamor oinot zolile zoliba, jonnotor niyamot faile faiba, abadul abad zindigi ziyánor honó címa nai ar. Aiyaci kúci eçe gorí yían hoódde. Duniyait no, duniyait goríyore akérot borbad no diyó. Tirmizi Córifor hádisor mazé asé de ki, لو كانت الدنيا تزن عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء أبدا. Yar agor hádisor mazé abadan íba nái. Ei hádis íbar mazé abadan aiccé, étalla íba yó loiyé de abbar. Allar nobiye formadde, zodi Duniya yián zodi Allar dorbar, Allar nozdikor mazé zodi masír ekkán fagor borabor zodi kimot tákito, Allaye ei duniya yiánor mazé kafer ókkolore honó din ettirac faní háite nodito. Honótteyo ettirac faní háite nodito. Abadanor motolob óiye de yián. Ettirac faní uddá háite nodito honó thaimot. Tóile ebar arek ayator mazé Allaye ki hoór? ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Gom gorí buzónor zinis. Aññí ibá loiyóre, duniyabi elóm loiyóre, iín loiyóre nomiyái. Kiyá? Dini elóm ibá dhairek Allar torfóttun. Kuran, hádis, iín dhairek Allar torfóttun. Allar torfóttun Allar nobir hañsé aiccé, Allar nobittún añára faiyí. Duniyabi elóm ziín asé, science, technology, history, geography, iín aiccé de filosofittún. Filosofar ókkole bafi bafiyóre uggúa mani elóm banaiyé de, íba ettú aiccé de. Íbar mazé gollot ó, gollot ó, sóiyi ó, haçasíra ó, eén ó, oón ó. Íba loiyóre, íba loiyóre milonor honó giyan no uçé. Uibá filosofittún ze elóm ókkol neillé, science, technology, geography, history ziín neillé, iín óiye de ei duniya yiánor elóm. Duniya yiánor mazé iín loiyóre torki gorí, hái loiyóre mani hammamot doóne dur. Duniyait torki gorí, duniyait hái, duniyait mani toiletor mazé furai giyé goi. Duniyabi elómor kaháni eddur. Kuran ar hádisor kaháni, elómor kaháni eçé duniyai noó. Duniya yián hásbe zorurot. Kuran hádisor elómor target óiye de ki? Aherot, baadol mout, youmul hesab, yar baade jonnot de jahannam. Etolla hoódde, "ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين." Zibáye Allaré yad nogoré, zibáye Allaré yad nogoré, zibáye Allar yadottún, Allar zikir mani yad gorón, Allaré yad rakón, yad gorón. Ze manúicor demagot, kolbor mazé Allar yad tákibo, Allaré yad gorát tákibo, manúic íbaye honódin golot ham gorí nofaribó. Kiyá, íbar demagor mazé hámica ki tákibo de? Aññí gorí de yían Allaye dehér, Allaye zaner. Golot ham gorí nofaribó. Hoóde ze maincé Allaré yad norakíbo, ze maincé Allaré foórai felaibó, Allaye hoódde, "نقيض له شيطانا فهو له قرين." Aññí uggúa cóitan manúic íbar ki banai di? Fúañijja banai di. Kuranor ayat. Ze maincé Allaré yad nogoríbo, ze maincé Allaré foórai felaibó, "ومن يعش عن ذكر الرحمن" mani ze maincé Allaré foórai felaibó, ze maincé Allaré yad norakíbo, "نقيض له", نقيض أي نسلط ونهيئ أو نهيئ أو نسلط شيطانا, uggúa cóitan manúic íbar loi aññí ki gorí di? Lagai di, íbar fúañijja banai di. "فهو له قرين." Cóitan íba manúic íbar ki ói zagói? Fúañijja ói zagói. Korin, sáheb, musáheb au mulazem. Manúic íbar loiyóre hámica fúañti táke de endilla uggúa ki gorí di? Cóitan uggúa íbar loiyóre fit gorí di, fúañijja banai di. Allaré foóraile hóbor asé. Kuran na, Kuran, Kuran. "أن يتعامى ويتغافل ويعرض، والعشا في العين ضعف بصرها، والمراد هاهنا عشا البصيرة." Tabari, "نجعل له شيطانا يغويه فهو له قرين، أي صاحب معه." Ze manúice Allaré yad nogoríbo, Allaré foórai felaibó, manúic íbar loi Allaye uggúa cóitan fit gorí de. Cóitan íbaré manúic íbar dustó banai de, íbar fúañijja banai de. Tóile ebar yar baade ki óibo? وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. Sobse dangerous zinis yián. وإنهم ليصدون عن سبيل، أي هذا الذي تغافل عن الهدى نقيض له من الشيطان شياطين من يضله ويهدي إلى صراط الجحيم. وإنهم ليصدونهم عن السبيل. Manúic Allaré forai féle de manúic íbar loi ki banai diyé? Cóitan uggúa fúañijja gorí diyé. Yá manúic íbar fúañti, íbar friend uggúa ki asé? Cóitan asé. 24 gónta íbar fúañti. Cóitainnaye manúic íbare bála ham goittó nodibó ar. وإنهم ليصدونهم عن السبيل mani عن الخير. Sirate mustaqim, sabil mani bálai, hedayot. Ínottún manúic íbare ki gorí rakíbo? Ruki ruki rakíbo, ruki rakíbo. Manúic íbaye bála ham ekkán goittó sailé, cóitainna fúañijja uggúa asé de, íte mani demakor mazé, kolbor mazé waswasa di, yíanottún firai loi aibó. Hóraf hamor ikká théli dibó. ويحسبون أنهم مهتدون. Gom gorí dangerous hotá. Íbaye bála hamottún firiyóre hóraf ham gorédde yían ki mone tháribo? Yían gorédde yían sóiyi buli tháribo. أنهم مهتدون mani íba sóiyi foñtor uore asé, hedayotor uore asé, endilla tháribo, kintu gorédde hóraf. Zará non muslim, ítara musolman ókkol óileyo, musolman nam, Abdur Rahman, Abdullah, hotó nam asé gair muslim, iman arai félaiye de endilla. Direct non muslim ók, ya musolman nam asé de endilla non muslim óileyo. Ítara goríbo de hóraf ham. Bála hamor nam diyóre goríbo de hóraf ham. Ítara nizoré nize ki tháribo? Añára gorídde yían sóiyi ham, yían bála ham, yían hedayotor ham, en tháribo. Dhoóñr dhoóñr musolmanor alem ókkole engorí gorí gumra ói giyé goi. Gumra ham gorér, nizoré nize tháredde, dolil dibo ín Kuran hádis loiyóre, aró añára gorídde yían sóiyi yían hoiyóre, yían hedayotor ham hoóre. Hálake cóitane ki goijjé? Gom manottún firai aniyóre hóraf yíanor ikká théli diyé. Yían hedayot, yían gorén hoiyóre. Hálake íbar sódik kiyólla, íbar sódik zibá asé, íbar friend zibá asé, íbar cóitan de tolla. Gom gorí hótara zinis ín aññí ene loiyí de noóito. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. Hode حتى إذا جاءنا. Zehón cóitainna de, cóitainnar fúañijja, zibá Allaré forai félaiye. Duní zon zehón añár hañsé aibó, kiyamotor dinor hotá hoódde eri. Kiyamotor dine eçé hísab kitab, insán edde jin beggúnor hísab kitab óibo. Cóitan óite insán óite beggúnor hísab kitab óibo. Insán íbaye zendilla Allar dorbaror mazé hísab dibo, cóitainna yó fúañti fúañti táibo, cóitainna yó ódede Allar dorbaror mazé házir óibo, hísab dibo. Hoódde duní zon zehón añár eçé aibó, Allaye hoódde, zehón duní zonor zehón ki faibo? Jahannamor tiket zehón faibo, en thaimor mazé ekzonoré ekzone ki hoibo? قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين. Añára Mogorib Mocrik en no hoói né? Duniyar e matá edde o matá. Hoódde, tui edde aññí zodi eddúr dure óitam, duniyar ek matá tui, ek matá aññí zodi endilla óitam, tui añár fúañijja kene óili duniyair mazé, tolla bóli ere aññí gumra óiyore mani aññí ze jahannamot zairgói. Insane jinoré hoibó de, fúañijja íbaré hoibó de. Allaye cóitan uggúa fúañijja banai diyé de, ítara hoibó de ki, duniyair mazé tui loi edde aññí loi zodi duniyar e matá edde e matá zodi óitam, tui ek matá, aññí arek matá zodi óitam, toré aññí no sintam, tui añáre no sinti. Aññí hedayot faibar ekká acá aiccíl. Tui añár fúañti aiyóre, añár fúañijja boniyóre ki ói giyós goi? Añáre gumra gorí félaiyós. فبئس القرين. Tottún aró bura, tottún aró behuda fúañijja ar nái. وبئس القرين, bura fúañijja, bura friend, bad friend. Tottún aró bad friend ar nái. Tor friendship or zoriya añáttu aijja ki za forer? Jahannamot za forer. Cóitanna to eníyo jahannamot zaibo, eníyo jahannamot zaibo. Cóitannar faisala inta Allaye Adomoré sójda no goijjíl de edin faisala gorí félaiye. Ei cóitannar zoriya iya insán ibáttún kiyót zagói forer? Jahannamot zagói forer. Étalla Allaye hoódde, حتى إذا جاءنا. قال عبد الرزاق: أخبرنا معمر عن سعيد الجريري قال: بلغنا أن الكافر إذا بعث من قبره يوم القيامة صفع بيده شيطان فلم يفارقه حتى يصيرهما الله تعالى إلى النار. Hozorot Said Jaririye formaiye de ki, قال بلغنا, hode añár hañsé mani hóbor yián, elóm yián foóñiccé de, kafer hode zedin koborottún uçíbo, kiyamotor din. Hindu ókkole furi féladde, furi de sái inottún hode manúic uggúa uçíbo kiyamotor din. Ruh. Insán moredde, moredde eçe jisim hái féledde no né, ruhgán táke deri, ruh yián uçíbo deri hode. Duniyair baáre to no zarar, duniyair bútottún. Furi félaile furok, bage háile hók, meçiye háile hók, fanit dhufile dhufok. Jisimor gaa yiánor honó kimot nái, ruh basi táke de. Ruh yián uçíbo de kiyamotor din. Jisimor sonna dóriyóre. Gar bodir, abar nuwa bodi loiyóre ruh yián uçíbo de. Hode zehón koborottún zehón kafer ókkol zehón e thaimor mazé uçíbo kiyamotor din, íbar fuañre cóitanna zibá duniyair mazé aiccíl, íte eçe óde óde fuañti táibo. فلم يفارقه, ítattún alok no óibo cóitanna. حتى يصيرهما الله إلى النار. Hatta ke Allaye duní zonoré hoçé dibo, jahannamot golai dibo laibo. Imam Tabari rahmatullah alaih, حدثنا بشر قال حدثنا يزيد قال حدثنا سعيد عن قتادة حتى إذا جاءنا هو وقرينه جميعا. Hode manúic íba ar ítar cóitan fuañijja duní zon aibo. Duní zonoré ki gorí dibo? Jahannamor mazé golai dibo. Manúic íba e thaimor mazé ki óibo? Tottún aró bura fuañijja ar nái. Tui zodi aññí zodi duniyair omatá de omatá táitam, duniyait táite, tui añáre no sinti, aññí toré no sintam, tóile aijja jahannamottú basibár ki aiccíl? Sañs aiccíl e thaimor mazé. Tor fuañijjagirir zoriya añáttu ki za forer? Fuañijja íba dibo de yó hone? Allaye. Allaré forai forai de yían Allai. Cóitan íba fuañijja banai dibo de. ولن ينفعكم، ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أي لا يغني عنكم اجتماعكم في النار واشتراككم في العذاب الأليم. Tuáñra beggún Allaré forai félaiye de manúic ún óileyo, bura ham goróiyore, hóraf ham gorí yíanoré hedayot buli thárodde endilla manúic óileyo, tuáñraré to Allaye cóitan uggúa fuañijja banai dibo, fren banai dibo, cóitan íba sóo zaiba. Akérator mazé tuáñrar honó buddí, honó biyasana, honó mocuwara, kessú hamor mazé no aibó. ولن ينفعكم. Tuáñrar akérator mazé iín honó ekkán hamor mazé no aibó. إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. Kiyá? Tuáñra duniyair mazé ki goijjó? Zulum goijjó. Tuáñra azabor mazé beggún borabor córik. Cóitan óite, insán óite, tará duniyair mazé goijjós de beggún hórafi ham. Aijja tuáñra eçe zoma óiyore mitin titin, tuáñrar biyasana mitin titin inor honó ham nái, inor honó faida no dibo. Beggún ki ógoi? Jahannamor mazé zaiyore beggúne borabor borabor ki ógoi? Azab ógoi. في العذاب مشتركون. Allah pake añára beggúnore ei duniyai akérat sóiyi gorí buzíbolla bóliyore toufik ata gorók. Ei duniyair mazé ze kafer mucrik ókkol, gair koum ókkol, Ar musolmanor mazé yó bout nam ke waste musolman kafer mucrikor torika loiyóre soledde, e duniyair fisali foijjé de, ínottún Allah pake añáráre mani hefazot rakók, ar Allaye añáráre ín buzíbolla buz douk. Allaye nizor iman amolore sóiyi rakíbolla beggúnore Allaye toufik ata gorouk. Amin. Assalamu alaikum.